Ngaihthiam nun kan herh tuk lio te si ti vawlei cungah hin kanmah Laimi lawng si lo. Vawlei cung inn kip ah ngaihthiam nun kan herh tuk lio te si. Inn kip ah ngaihthiam nun a herh tuk. Nu le va pehtlaihnak kip ah ngaihthiam nun a herh tuk. Pa le fa pehtlaihnak kip ah ngaihthiam nun a herh tuk, herh tuk, ngaihthiam nun herh lio te si. Cu hnu ah rianṭuannak kip ah ngaihthiam nun kan herh lio te si. Kei cu Kawl holh in a hmangmi ka si caah atu ngai Lai holh ka hmanmi kha Kawl holh ka vun chim to lai mu. Ti khan sei lu a song to khe kha yau ni bi. ကမ္ဘာကြီးဟာတီးခံစိတ်အလိုအဆုံးသောနေရာမှာအခုရပ်တည်နေတယ်။Vawleipi hi ngaihthiam nun le lunsau nun a herh tuk nak hmun ah kan phanh lio te si. Zeiruangah a ṭhancho a rang tuk i mi tampi nih kan dawi kho lo lio te si. Cu hnu ah pahnihnak ခွင့်လွှတ်ခြင်းလိုအပ်ဆုံးသောနေရာရောက်နေပြီ။ခွင့်လွှတ်ခြင်းle ti khan chin timi kha Lai holh in cun ngaihthiam nun le lungsau nun ti ko si mu. Hmasa ka lungsau nun, toidor nun a herh tuk lio tu hi cu ngaihthiam nun a herh tuk lio ti zeiruangah nizan ah kan vun theihmi kha nihin ni ah a thleng manh. Zahan ni cauk ka relmi kha nihin ni ah cauk dang a chuak manh. Nizan ah pastor nganpi chuakmi kha nihin ni ah pastor thar nih a tei manh cang. Zeiruangah Bawipa a phuan ning a mak tuk, a mak tuk. Thiang Thlarau rianṭuan ning a mak tuk, a mak tuk. Curuangah ngaihthiam a herh tuk lio te si. Tangdor a herh tuk lio te si. Lungsau a herh tuk lio chan te ah kan um ti hna. Voi tam Paul nih a chimmi kan chan hi a chia tuk cang e a timi kan hnulei kum thong hnih a rak chim nain nihin zong ah chia ṭhiamṭhiam. Mi tampi nih cun Paul cakuat kha an rel i kan chan hi a chia tuk cang e ti an rel i kei nih khakha zeitik ah tiah ka hal hna i atu bak an ti. Paul cu kan hnulei kum thong hnih a pe chim ko cu. Ka ti tikah atu zong a si ko a hman bak. Paul a chim lio te khan chan a chia cang. Kum thong hnih chung chan a rak chia ko. Sinain ti Thiang Thlarau ṭhawnnak a rat caah kha chan chia kha kan pah cuahmah i a ṭhangcho thluahmah ko. Pah cuahmah ṭhangcho thluahmah ko. Cu hnu ah zeidah ka chim rih hei ယခုအချိန်ဟာခွင့်လွှတ်ခြင်းအလိုအဆုံးချိန် atu lio hi ngaihthiam nun a herh bik lio te ခွင့်လွှတ်ခြင်းဟာမေတ္တာကိုခိုလှုံရဲသောသူများအတွက်ကောင်းကြီးဖြစ်တယ်။ Ngaihthiam cu a har tuk tiah kan ti nain dawtnak a ngeimi caah cun thluachuah a si ee. Ka chim ṭhan tuah lai mu. Minung ngaihthiam hi a har tuk kan ti nain dawtnak aa bochanmi caah cun thluachuah taktak a si. Kha ngaihthiam ding an neihmi kha thluachuah an ruah. Voi tampi ka timi cu dawtnak tampi ngeimi hna cu ngaihthiam dingmi um lo an um har. Ka chim ṭhan lai mu. Dawtnak tampi ngeimi hna cu ngaihthiam dingmi minung an hmuh lo caan um har. Zeiruangah tangka tampi ngeimi hna cu cawk dingmi thil um lo caan um har. Tangka tampi ngeimi hna cu cawk dingmi thil um ah khan an lung a nuam. Tangka ngei lomi cu cawk dingmi thil um ah khan an lungre thei. Dawtnak ngei lomi cu ngaihthiam dingmi minung mah khan an lungre thei. Dawtnak tampi ngeimi hna nih cun ngaihthiam dingmi minung an hmuh khi an i lawmhnak tlinnak, thluachuah an hmannak hmun, thluachuah an phorhnak hmun si ee. မေတ္တာဆိုတာဖယားသခင်စကားကိုနားထောင်တော်သူများအတွက်အလုံးအရင်စီးစိမ်ချမ်းသာဖြစ်တယ်။ကဲကလကလူမီကစာဘူးကောမီစာကချင် dawtnak cu de Pathian nawl a ngaimi caah cun rumnak pakhat si ee. Pathian nawl a ngaimi hna an rummi cu dawtnak hi si ee. Atuzan cu Bawipa dawtnak hi Pathian nawl a ngaimi hna i rumnak a si. Cun Pathian nawl ngaimi hna cu dawtnak hman dingmi kha tam tuk hmunhma an neih caah kha hmunhma an ngeihmi nih khan an nun a rumter, an sinak a rumter, an ruahning a rumter, an hmuhning a rumter i ngaihthiamnak an hmanmi nih khan vawleipi hi daihnak a pek. Minung hi ngaihthiamnak kan hman lo ahhin vawlei hi a dai lai lo tiah kan ruah cang. Ngaihthiamnak kan vun hman cang ah a dai thluahmah ko, dai thluahmah ko, dai thluahmah ko, dai thluahmah ko. Zan kha kan nu kha zan kha dei aa hngilh lo. Zan kha zan 12 le cheu tiang kan ṭhu ṭi. 12 le cheu cun kei kha ka dawt ka ti zei ti ka ri tuk cang ee. Zeidah na ri ti keimah keimah ka ri. Ka i lonak kha sau cang ka ri cang. Thaizing hi thawngṭha ka chim kho lo ti ka theih lo caah it ko ning lo nga lo maw ti it law ti ka it. Ka it na ani kha it ti lo. Cutikah ka it i mei kha a ceu cang i Mei a mi lo caah i kha foi lo i mit ka chin zong ah khan ka hmuhmi kham lengmang cang. Ka mit chung le nih khan a ceumi hmuh thlang thlarau ceu lo cu si lo. Khati khan ka hngil i zinglei pahnih hrawng kan nu kha hla a sakmi aw te ka vun theih. A sudaw hla te khe vun sak. Pahnih ah kaa ṭhang i ka daw na it lai lo maw ti dai tein it ko hna hnok hlah. Kaa nuam tukmi na hmu lo maw lunglawmhnak a khatmi na hmu lo maw ti e cutluk lunglawmhnak a khatmi ka daw si ko seh. Kei kha ka it ṭhan. Zinglei pathum le cheu ah khan hallelujah ti ṭhan hoi. Cucu hoi ka vun kan nu cu it nemmam lo. Amah le mah kha rian tampi Bawipa a pekmi Asia lei ah a au, Kawlram lei ah a au, bia an i chawn. Zinglei pali a vun phan ah it hoi lo, voi thum ka ṭhang cang, ka zun ka zun voi thum. Zinglei panga nak ah ka van i ṭhang i a it nemmam lo, ka dawt na it lai lo maw ka ti nangmah tu kha tho cang la ṭha deuh ti. Siseh law ka ti ka tho ve ko, ka tho ve ko. Kha vun ruat tuah u. Cucu dawtnak timi um hlah seh law. Cucu ngaihthiam nun timi hi rak um hlah seh law. Kei cu ka lo cang. Ka lo cang. Zeidah ka tuah lai? Sanda ka piah cang lai. Te ka tuah sanda piah lengmang ma ka si. Sanda piah hi ka thiam tuk cang i. Sanda piah cu tim tuah hau lo. Vuk tiah ra ko. I tim bak hau lo. Bak hau lo. Sinan dawtnak timi te rak um caah khan Bawipa nih dawtnak kan pek hna i hmang u law ti caah ngaihthiamnak kan pek hna hmang u law ti caah tangdornak kan pek hmang u law ti caah cun e ka pa na ta te ka hman ve la tiah dawtnak cu ka hman ve ka hman da deuh ka cawn dingmi a tam da deuh ka hman da deuh ka lung aa lawm da deuh Atu zing panga ka thoi Bible ca ka vun rel cu Thiang Thlarau nih vun ka bawm i ka lawmhnak a khah ning hi kan nu kha rak i cher atu zing ka Bible ca ka rel hman lai lo. Kan nu a rak i lo ca Bible ca ka rel hman cang. Zingka pangan ka rel i pasarih ta ka vun rel khat cu ka lung a tling tuk. Ka pa ka lawm tuk kan nu hi rak i chelok ke zong pasarih ta ka it lai tu ka tho lai ka hmai ka phiah lai. Atu cu kan nu rak i lo caah tu hi a ka zaangfah i Pangan pasarih Bible ca ka vun rel ve. Ka relmi he ka chunglei kha hlan lio ka relmi he aa khat lan nun ka cawn ṭhan. Cucu ruangah dawtnak te nih khan thazaang a ka pek caah culo ahcun na ka hloh cang hi ka ti ko lai cu. Ka mi ku vui ti lo hi. Nihin cu ka lo cang. Minung hi ti stress timi an ngah cang ka in an nun lampi kha a pit dih ti si. Stress timi cu a si minung kan hmuh thiam lo cangka khin kan lampi a pit colh. Hmuh thiam lo timi stress cu ti thil aa cangmi khi a hmuh zia kan thiam lo ah khin lam a pit ti cu. A hmuh zia thiam lo cu lam pit tu cu ruang kan zei ka ti kawl holh in kan cu a hnet ta ra si to mum man che ha phaya takin le then mi nan la Kan nunnak ah duh a nung tukmi mun man chin timi cu zei ka ti hnga? Sersiam ti ko si a ṭha tuk ee biafang aa dawh tuk. Kan nunnak ah duh a nung tukmi sersiam nun vialte hi Bawipa nih a san an sersiam ni aa dawh bik. Bawipa sersiamnak a tongmi hna nih dawh bik.